Si kardom dam nanglitum the, porphai throksi ra chitim pulo sitame ningve abang asapso der chera ason apor kachetonte dokoklo lapen non abang ke lahai kachingki kachethan jasemet peta live lahai kevang abang lapen rat pen kachingki kachethan asapso adak do chetson lo lahai, keklem kedam kepleng pere kechun chere keputhak lapu isi isi kachingki kachethan pen lapu kedokok ajoine ma asapso katora dokoklo puvoiphit pusitame, do-an aphan ta, chorek-lo cherok tok kedo lapen, methang arpu chechini rep pen akenangsot an alamthe ardi kipi ponbom apot abang ke lake, kadokave ta lake ning arong seroilo. Lasi, amutpi abang ke kachingrum pen kopilo kanahok kedo ke. Pini las, Karbi atum ke neli kaiketa bom kachesorsa aphan abang si kaita patherong ati lasi. Pini neli komat aphan kasorsaji aphan neli kevang kali, mane aphan kejoi aphan le kevang ta kali, komat aphan kipuji aphan le kevang kali the, akenangsot an alam kopima halaso alamthe abang itum chethan pon nangkok aphan alam chot neli akaprek aphan neli mane aphan kejong pon ta, kejong ponji pu ta neli ning hanghe lapen kipu ponji pu halaso abang ta neli ning hanghe. Si akenangsot kopima lasi, kachingrum ale lapen kachingrum akenangsot kopilo. Lapen kachingrum pen itum kopilo kelong ke, isi angtong isivet pen, jakong isivet pen, akemang isivet pen, karjap isivet pen, kengkam isivet pen, iri chikip isivet pen, halabangso kachingrum kapathe isi angtong chepado lapen akachinghon Karbi kachepathe ale kopilo. Party ta itum chepathe nangnelo, song chepathe nangnelo, dhorom chepathe nangnelo, akesung abang ke jutang lapen lammet aphan kachinghon asonthotsi nelitum ta longle aphan ta halaso aphan ta itum chinghon thu sinang. Longle aphan kachinghon nang jasemet pet isi akhei le chepathe nang pu pen chingrumlo. Nang apangkre dolo, nang apangkre dolo ta halaso nang apangkre pen nelitum ahokpet abang ke kedamtang January 17 arni si nangkachingkiji pu alam dolo ta lata nangchingki kedetlo. Kopima keklemkle keplengple athe akemang si dopiklo apot, keklem kedam nangji ason dopiklo apotsi nelitum ahin, pi arnisivet pen kachingki kepatep un-e apotsi labangso kachingki kachethan abang ke ingdeng hini, kachingki abang pedopon nang mate second phase a-meeting along abang le kadokave do-an abang kapapatep pon nang pusi pulo pen laso kachingki abang kedamtang Arkoi achiklo mate January 17 si nangphaiklo. Chingki nang pusitame haladak abang ta na, konatlo pu ho. Konane konane ke nang apangkre dokoklo. Nang apangkre kedokok abang ke methang bong si ilitum abang ke ning isivet kachepaklang nangji apor, eklaivet karjap rapet nangji, jakong isivet kachepaklang nangji apor si methang bong si kachingnek choi, kachiputot, kachington, kachingthi, lapuson konane doronglo. Ta hala ta neli pudam athai avelo badu aphanta. The punon punon, kachingrum, kachesong lapen karjap isi angtong chepado ale abang ke, lapen isi chepadolo, chesonglo lapen ning isi jongsi dolo pulote ke-un-edetji, keplengpledetji, keleledetji, kehaihedetji pu alam ta ave. Halabang athekdaklo lasi, pini ephan ardi nangpipe, nangkachingki nangpangkre, birta chala thang avepinsi, non abang ke ilitum arnisi het tame, rat amei pi chesonglo, nikep apor pilo, laso nikep apor kipi pen ke jongsi thangnat ta jongsi, birta ave, keklem kedam angthek ta theklongle lapen klemdamde pulote kachesong abang itum ke chengthu phidi pu abangsi itum ka, alam pangdak pon asonthot, halabangso kachesong armu. Halaso kachesong ke lake, kachesong keja ke nelitum le keja ta kali, badu le keja the rat atum pen isi akemang sung rapetlo, elongle phelang kangbolo kesung saiselo pu. Halabangso matha pensi amutpi abang ke kachesong aklam along vanglo, halaso kachesong pen abang ke non, penapdik isi, lo, penapdik isi an, penapdik isi abang kalilo ho, niphai krepho arni abangsi, la state government atum dak Dispur pen, Assam state pensi Karbi Anglong arat aphan nangkachingki nangkachethan aphan abang ke, nangkachopha abang aphan dosu nangkoklo. Chingki nang, keplengple ason kopisi keplengple ma, kopisi kechokche ma, lapen kopisi kelele ma. Hala abang ke dak chingki chethan nang pusi, neli Facebook along tame halabangso, intimation letter abang bai halaso order abang neli ta upload lo, nanglitum kadokave ta theklong tahai pu. Lasi hala abang ke, non, Dispur pen, ilitum pu nangkachingki nangkachethan nangpangkre ardi nangkipipe, halaso nangkachingki nangkachethan aphan abang ke non, niphai krepho arni, arni kangsam porphai throksi, Karbi Anglong arat aphan nangkachingkiji aphan ke sorkar ahin pen abang ke lamthe abang nangpali nangkoklo. Karbi Anglong, lapen Karbi Anglong arat, lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, Karbi Anglong arat, lapen, state government. Labangso, tripartite talks, labangso kedokok aphitsi puthot Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke kachingki kachethan abang ke pedoponpo lapen lamrai mukha abang haladak abang riponpo. Lasi amutpi abang ke derpiklo non ta. Derpiklo, nangpangkrelo, laso nangpangkre, non nangkehang ta jongsi arnisi chesongse, armu chepaklangkle lapen arjapje puson nang lap non pini angdeng lata nanghang hedetji. Ni kep pulo penap penapdik koson pulo pini apor chit si alanglitum abangke. Konane konane abangke alanglitum abang ardi nangpi abang nangpi thu nangkoklo. La isonlo. Lapen adunthu abang la ta isonlo, labangke non niphai krepho arni abangsi kachingki kachethan abangke, mit, lapu state Dispur pen, lapen jasemet pet labangso kachingki kachethan kopi koson angdeng ma labangke havar ingkoi ra throk pen prekjam, havar pen atum kadokave dopetpo, rong asar, recho, lammet amei, jutang asong mechenglok, chu kedamtang an kachingki, nangkachingki nangkachethan aphan kevang atum an aphansi puthot thu labangso kachingki kachethan aphan abangke alanglitum isi, order abangke pedok abangsi nelitum chini ponlo. La isonlo. Lapen hini abangke atumi non phadak kachesong ale kopilo pulo tangte lahai abang ta ningkan phokep throkkep kachesong. Laso kachesong ke labangke PGR, VGR pen anpar abang ta Karbi Anglong angkangpi longle phelang kejok, longle phelang akesung, khei akesung lapen jasemet pet abangke la longle phelang halabangso, akesung pensi ahokpet abangke kachesong abangke patirpilo. Laso along pen PGR ta dolo, phelangpi along, VGR alam ta dolo, Volongkomji alam ta dolo, Borlangpher mate Langpherpi alam ta dolo, phelangpi girls school soil alongle ta dolo, nane irrigation alongle ta dolo, konane abangke Jongjung school alongle dolo, nane LP school, ME school alongle ta dolo. Non lang nang pulo tangte, phelangpi along non ajahak atum abang stay order chevanlo, hala stay order kachevan abangke hala abangke court along abangke ajahak atum kevan atum dokoklo. Council pen kopima laso case de nanglelelang, hala abang le kaprek alamlo. Sitame non lang nang pulo tangte ilitum jongsi chesongse pusonte non phelangpi along hadak bang parok ajo, parok anglum alongsi Karbi, Jirikindeng labangso SBI labangso branch abang hadak phelangpi hapu parai parok anglum si bidamkok, laso, abeng abang non abangke pu Karbi Anglong, lapu parai Karbi arong si lapusi labangso bank abang ta van nangkoklo. Lapen bank abang ta lapu kapangni aphansi chesiklo, longle phelang adim chingkilo lapen non tongsokot abangke alanglitum along kaprek rent ke-en pen alanglitum laso bank abangke van dedi aphansi alangtum chesiklo. Sonni abangke ningkan phokep throkkep keplengple kechunche laso kachesong pen abangke isi pen abangke Sarthe Phangcho alongle ke lake joklo joklo, lo, penang an adim ke joklo joklo, Volongkomji joklo joklo lason thotsi pini ansi itum kachesong dut pen abangke, pini abangke dak la, atumi dik alongsi birta kelong, dak soil pen jasemet pet la non la Kheroni Girls School alongle, ladak abang keche kebe aso atum school alongle theklor theklor si dak building kachikim, hem kachikim, kedo bor-i kelangrem, halaso alongle si bang anut anut aphan sai katik pen longle kejor thu. Halaso adim tame eviction keklem ponji aphan abang, eviction keklem ponji aphan abang alanglitum chesik chedang pon abang eviction notice abangke atumi dik isi niphai throk arni si eviction notice abangke issue pusi birta kelong. Sitame jasemet pet eviction notice kelong ke atumi si nelitum kelong lang. Pupo ho, eviction notice ke lasi punon punon, la eviction notice abang ta jongsi, arnisi pen jongsi ilitum isi angtong abang chepadode, sarlangle, kachesong armu chedengje, lapen Karbi atum ning isi lapen kachesong ining ipung chepaklangkle puson lata klemkledetji apotlo. Amutpi ke halalo. Lasi, kachesong ale abangke isi, isi, isi abangke klangponbomlo, isi, isi abangke chok chokponbomlo, lapen amutpi abangke arnisi pen apor pilo nikep. Jongsi nikep angbong jongsi paplengple pulote rat ke kethurlo, aning kipunglo pu halaso abang ilitum abang ansi chepaklanglo, halaso chepaklang pen pini sorkar pen kachingki aphan alangtum abang puthot ingdeng hini kachingki kachethan aphan labang nangphan nangkoklo, lapen isi abangke eviction notice tame along prek long prek pi nangkoklo, lapen hapu parai kedo-an ke, parok anglum kedo-an office amukha penang an office an abangke lapu Karbi arong si. Halapu pen kedo-an office abangke pu Karbi arong si, pu parai si angton ta van-etlo. Lasi laso kachesong pen non ajahak atum pu tahai. La kali kenangji ke. Halasi kenangji ke. Halasi chok nangji ke. Halaso kapachokji aphan abang ta angdengpi akapachokji aphan abang laso aphan abang arjabom klem rapet nang, klempon rapetbom lapen klempon rapet nangpo ilitum. Laso non kechoktang an ahormu ta itum ningkan phlikep phokep, ningkan throksikep bak do kapapleng un-e, kapachok un-e asa akam sai sesi la ta pini nangklang nangkechoklo. Pudam nang pulo tangte. Pini ke-un-e pin asai, kepleng un-e pin asai, kamatha un-e pin asai si halaso abang ta pini abangke nangkepleng lapen isi isi abangke angthek abang chetheklong ponlo. Laso abangke damtang apor ke lapu an ta itum ke emang ta homan dam un-e, plengji, klemji lapen klem unlang pu ke matha un-e pin adim si non abangke keklem pon lapen nane nane isi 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 abang itum thek pon longlo. Sitame hala pen itum ning kangsam kalilang lapen hala le kemang kejut kali. Athe ilitum abangke amutpi abangsi tharle phunphe tik abangke labangke kroikre lo lapen chokchelo pusi itum abangke lam ta ningje pon bomlo. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum CEM pen chenglok, EM pen chenglok, MAC pen chenglok, MP pen chenglok, MLA pen chenglok, dak council kachari atum non mama atum si kedo phrong ma. Alanglitum ta aphong aphong ladak stay order alam abang dak vanveri abangsi neli puji pu. Aphong aphong stay order kevanver abangke hala abangke itum abangsi pangthek nai. Itum ke kololosi stay order kedo ma, stay order kedo aphan abang le hem tharle nai lapen tharle serak nai pule kipu kali. Nelitum kipu abangke stay order kave. Non Uttar Borbil along ason. Non Volongkom Aji along hala dak ta phase 1, phase 2 abangke komantu ma halaso abangke non anta itum pangdakdelang. Volangpherpi along hadak ta soi along le do, school along le do. Hala dak LP school, ME school, high school along le do. Phelangpi along abangke non jasemet pet abangke alanglitum eviction notice pipon hadak abang ta klem pon pusi halaso abang ta angthek abang thek pon longlo. Lasi lahai abangke amutpi abang itum kadokave abangsi arjur pon rapet pen itum abang arja pon rapet lo pen pachun pon, kapachun pon bomji aphan abangke keklem kapangjang pon bomji aphan abang halaso aphan abang itum kadokave itum along abang ta arpu abangke do-et saiselo. Lasi laso along abangke ongdung atum neliphan nang-arjudet pu neli pupe, ma mane Angtong T Kathar aphan arjudet pu neli pupe, komane Edison Tokbi aphan arjudet pu neli pupe. Karju abangke pini nikep plengtanglo, nikre hini plengtanglo, pini arni an pi apotlo eviction klemkledet ke. Pini arni an pi apotlo eviction pachokchedet ke pu. Non neli punoi, nelitum ta non dak do-an kachesong atum abang ta eviction abangke klemkledet lapen sorkar atum ko-an angdeng ma keklemkledet nangji apotsi nelitum ahin abang chesong bomlo. Tong bomlo. Lasi nelitum aphan nangkarju pen anpar abang ta ahok Karbi Anglong along inut banghini leader kedo chot le kechok kali pusi pini laso akachesong abang ta ahokpet abangke ahemphu chekrongkredetlo ke lasi. Lasi pini komane Litsong Rongphar inut kedokok pen le pini Karbi Anglong kejok bani kali. Komane Angtong T Kathar inut kedokok pen le Karbi Anglong kejok bani kali. Lakh pho Karbi jongsi asi Angtong isivet chepat dolo pen hala ansi jokji. Apotsi keklem kechunche, kemang kechunche, kechokche, kelele, keplengple ason do-an amukha abang ta, halahai ason abang ta, neliphan ba nelitum anpar akenangsot nei karju nangji abangke pini sorkar atum kachari hadak anghoi kedo atum asi arju patir pinai pu lapen halaso akarjujedet apotsi pini Karbi Anglong abang kejut irangranglo lapen nonke arju nangpo. Lapen anuttin na Karbi Anglong along lo theknon thekthenoi, renoi renoi lapen plengnoi plengnoi, plengnon plengplennon atum abang ta amutpi alam abangke karju abangke patir pisip nangpo, arju sip nangji lapen arju lot nangji pu abangke kaita hak kecheng choche junje kachesong pen ta halaso alamsi pubomlo. Lasi ahemphu chehok nangne, keja abang chehok nangne pu ta lahelo. Athe karju ke komane inut asongja, inut abangphu arju lok pen le kechok kali, arjui pulote re asuri armung, alakh armung, Karbi Anglong along Karbi pu atum an jongsi karju pe dolo pulo tangte hala an aphi si jasemet pet abangke ardi nangpiji lata pleng aplengji lapen chun achun ponji. Lasi neliphan nangkarju eviction mentu pen mentu lo keklem pen anpar itum karju ke la sorkar atum kachari anghoi kangni. Kechokchedet, keklemkledet, keklem kapangkre, keklem aihe lapen jasemet pet Karbi pu kachechinine arpu kachedeng thekthe atum aphan abangsi ilitum do-an name arju rapet nangkok athe nelitum ke lalok si karjulo. Lasi halaso abangke nelitum aphan arjudet pu kali. Tame nelitum aphan nangkarju pen anpar alangtum aphan karju abangsi hala abangsi ardi, nelitum aphan jongsi nangarju thurong pulo tangte haladak komat aphansi karjuvek kelevek nai haladak abang leledetpo. Apotsi ketong abang tong rapet nang, arju pon rapet nang. Lalu, lasi keklem nanglang ason dopiklang tema. Kepleng nanglang ason dopiklang. Kechok nanglang ason dopiklang, ajahak chok pon bomlo, kachesong angthek isi isi thek pon long bomlo tame, kepleng nanglang, kechok nanglang ason dolang. Laso ajoine pen areng huso nanglo, hem hele mucholo mane apran dam atum dam nanglo. Lasi hala songbong pen the non hala kepleng plelek kechok cherek ason abang ta, pini kopi apotsi klemkledetlo, plengpledetlo pu ilitum angbong jongsi ilitum abang chington thurong, chingthi thurong, jongsi cheber thurong pulo tangte hala abangke konane konane ke itum halaso kachesong abangsi katikuk abang dokokji lapen kepleng ponpe halaso abang dokokji. Lasi ilitum jasemet pet non apor abangke kachesorsa kachejong komane mane jongsi neli along ta konane kelet dokok tahai, komane anut kaprek along ta kopine kelet dokok tahai, komane along ta pine kechokche dokok tahai, ta amutpi abangke ilitum akesung akemang abangke party ke party kaprek alamlo, the akenangsot nai abangke kopima kemang halaso kemang ateng pen arjap ponthip pathir ponthip aphan abangke ilitum anuttin dam isi angtong abang isivet pen chejongje chesorsa se lapen ilitum angbong pen kachipuchoi kalipin pen akenangsot along abang ardi kipi pon abang halaso abangsi meji. Lasi punon punon ilitum isi isi angthek kachetheklong pon ta kachesong pon abangke hala helo. The laso kachesong ke pini Litsong Rongphar kachesong ajoine pen le isi isi ta kepleng pon kechun pon bom ta kali. Laso akachesong mane Angtong Engti Kathar kejapon, komane Buddha Terang, komane Edison Tokbi, komane Lipson Kro kachesong kejapon, isi isi kachesong kejapon ne laso abangke kechun pon kali. Amutpi lake rat atum pen karjapon, kacheto lapen Karbi atum Karbi kachepathe lapen Karbi atum Karbi kachechini apotsi ahokpet ke isi isi kepleng pon bom kechun pon bom chot, laso kepleng kechun pon ipu ke nelitum ningkan phlikep phokep ke unji pu mathathe. Volongkom Aji along ta itum mathathe, along aprek along aprek along ta itum laso abang klem ipu itum mathathe, the laso abangke jasemet pet ke lalo. Lasi amutpi abangke Karbi Anglong along ke inut banghini vet asong jale kechok kali, asuri armung jongsi teke ejon vet kali. Neli kaike berarti teke ejon kali, jon suri ateke dolo pulote la-ansi khei aphan ale doji. Pini komane Rongphar aphan pathebong le kechok kali. Pini Litsong Rongphar aphan rung aret tangho, Angtong Engti aphan rung aret tangho, mane Edison Tokbi mane Buddha Terang aphan rung aret pen le kepleng kali, kerungji pulote a-Karbi arat aphansi rung nai. Lasi laso pen abang itum isi angthek abang punon punon chethek pon long bomlo. Lasi non sorkar pen kachingki, sorkar atum nangkachingkiji aphan nangkachopha. Labangke non niphai 15 arni si chetongpo, lasi laso arni kopi alam rai ma, kopima nangkechakji, kopima kapapleng hala abangsi theklongpo. Lasi plengple pulote itum rat kedo phronglo ke kaita. Lakh pho Karbi komat aphan keberpo ke. Lakh pho a-Karbi komat aphan itum aning apang sampo. Komat aphansi kachongthuipo. Amutpi abang jongsi klemkle pulote itum thurpak chesongpo. Tame pini ke klemkle re, kechokche re ke ajoine pen jongsi pini isi isi chok pon bomlo, hala kechokche thurek, hala kechokche rek amukha pen ajoine pen jongsi emethang bongsi chesorsa kachington kachingthi kachejong lok. Kipu abang sorkar aphan puthuthe. Komane komane rat aso aphansi puthurong jongthurong pulote hala ke ilitum alongsi konane akatikuk abang dokokji. Laso kachesong pen jongsi itum lang nang pulo tangte, mane Assam angkangpi asor ta non abangke lake laso alam angka realize aphan labangke high time lo, mate akarsik nai apor lo pu alanglitum chemathalo. Lapen halaso atengsi Karbi Anglong along non kopisi kepho kachetong ma, kopi kisi kepho kachetong ma halaso abangke ahok veklo lapen ahokpet lo. Non jongsi chesongsi arjapje pulo pulo tangte, ilitum abangke akesung abang dokokji pu halaso abangke Assam angkangpi ta Karbi Anglong aphan abang isi a-model asonsi nang-enponlo. Hala ta amutpi abang itum kachesong lelo, itum kaike ta iblang abangke neli pupon bom tilo. Lasi state atum ta laso abangke konane ephan abang nangtheklong pen nangmunthidun hala ke dolo. Lasi hala asonthotsi isi alam ilitum kachini nangji abangke kachesong, chesong thip, arjap thip, ning isipet lapen eklaivet pulo tangte ke-un-edetji alamsi ave. Keplengpledetji alamsi ave. Lapen keleledetji alamsi ave. Pini pulo, apor padam chot pule, e der ong lole, e chokchedet pule, e lapu pule pu. Ante der ong pulote pu thakthak Karbi Anglong itum Karbi Anglong si doji ke ante. Chesong thu nang ilitum. Ai klemkle rek le chingki chethan nangphar chot ke isi isi klemkle rek hala men along hala adim thepo konatsi akenangsot nai lo hala ke klemkledet ke pu. Hala konat non ke Karbi Anglong ke ningkan phokep aphi ilitum laso kachesong along ke Karbi Anglong along akesung do-an ke lapusi tiluk dur ho ilitum non laso kachesong. State pen kachingki, council pen kachingki ta longle phelang alam le kachingki chot kali. Karbi Anglong along ningkan phokep throkkep kechokche keplengple ason do-an abangke elongvetsi ilitum abang vandet. Elongvetsi lapu athuisi, alo thuisi, alo pengsi kipur pu jatong si ningkan phokep throkkep aphisi. Lapen non Karbi Anglong along konat nasi keklemkle rek kechokche rek kedo ma. Halahai abangke arongpi nangmantanglo non. Laso arongpi abangke menmen si rotpet si itum pakrep bui puke la-an, un ke-unpo ke-un-e alam ke non ta unponbomlo. Same ilitum menmen labangso arongpi abang chorpet un-edet man aro arim lapu chorponbomsi itum ponbom ma laso aphan laso abang ta ilitum si kachingthon kachingthilok pulote hala aro arim ta chor un-edetpo ilitum. Lasi komane abang jongsi pu, de labangke apor padamchotlo. Ai der onglo le, ai chingkichotpo, ai plengpledetpo le, ai chokchedetpo le, ai lasonchedetpo le. Ente nangli komat atumsi nanglitum lason kaningje ma? Ai plengpledetpo pu, ai chokchedetpo pu, ai lapupo pu, ei der onglo le, ai lapu ke lapupo le pu. Ente nangli kaningje non dak Facebook along comment nangkipidun atum, ning kangsamse atum, keplengplek pu katheklong atum, kechokche pu katheklong atum, kelele pu ke, katheklong atum. De nanglitum ta ning kangsamse chepaklang pen karjap nangpo atumlo ke ante. Neliphan tong nangkipu nangji ma, der onglo pu nangji pu nangji ma? Neliphan tong plengpledet pu nangji pu nangji ma, mate plengpledetlo pusi chesong nangpo pulo nangtum kipu nangpo. Der onglo, England onglo pusi laso kanglem kechokchelo, pachok serak nangpo pu tong kaningje nangji ma? Mate ai chingkichot pen lapu apor panahokchot pu pulo itum pu nangpo. Lasi halaso abangke konani konai ke arpu kachechinine kopima pu halaso abangsi pubom lasi. Keklem jongsi klemsip, kemang jongsi mangsip, kachesong prekjek, elamthe prekjek, karjap prekjek, ingthin kachepathe, keklem kedam jongsi kepa, lapu jongsi nirsip pulotangte, pini ningkan phokep throkkep keplengple ason ta pini abangke keplengponbom isi isi keplengpon theklonglo. Karbi atum, kai a-Karbi aphan kelangrem kebersit a-Karbi non Karbi atum aman peng chelonglo. Karbi kachingri pu tomon nangjaplo, Karbi aphan nangphere tanglo, Karbi aphan ardi nangpitanglo, Karbi atum akemang abang, aphan ardi nangpitanglo, Assam angkangpi, Karbi Anglong angkangpi chole Assam angkangpi tame konane ke ephan nangmunthidunlo. Lasi amutpi abangke la non krepho arni abang kachingki kachethan aphan abangsi itum abang chesik chedangpon-iklo, lake dak recho dopo rong asar habe pinpu pen chenglok do kave do-an ta ladak chetongpetdi, inut banghini chingki chethan longle kedo kali, inut banghini arjap longle kedoji kali. Kachingki kachethan abang kadokave do-an ta chingki rapetpo, chethanpon rapetpo, kopi alamthe ma rat along paklangpo, ning sam chokchok cherat pen sampo, akenangsotlo pulote rat pen arjap rapet nang, thu rapet nang, lapen kachesong-i pulo chesongpon thu rapet nang. Halaso abang lasi, isi abangke, katheklong abangke jongsi arjaplo chesonglo pulote keplengpledet kechunchedetji ason ta ave, keleledetji ason ta ave, kehaihedetji ason ta ave, lapen keremji ason ta ave. Amutpi abangke ining alam, amutpi abangke kachingri alam. Amutpi abangke, karjap alam, amutpi abangke itum kachinghon alam. Lasi, laso kachinghon, laso kachingri, laso karjap, laso seangtong, laso ajakong jongsi dolo pulotangte, kechunchedetji alam ta ave, hemprek ta kelongledetji alam ta ave, lapen longle phelang ta kejokchedetji alam ta ave. Lasi amutpi abangke, non arnisi abang pulo nikep, pu alamsi pulo la nikep alam abangke, nikep pen abang jongsi keklem nangthek jongsi theklongle pulotangte pusi tumi dik along pen abangke la nanglitum social media along kaprek prek eviction notice kipi theklonglo, lasonthotsi sorkar pen Dispur atum tame chingki nang pu abang alanglitum abangke, nanghang phido non niphai krepho arnisi kachingki a-date abangke neli Facebook along, ajahak neli post nanglitum theklong tahai bo kaprek kaprek atum laso abang circulate lo, ajahak media atum ta paklanglo, penang an, news portal atum ta lahai abang share-iklo, lasi laso abangsi, jasemet abangke, kachingki kachethan abang padopon-ikpo. Lasi amutpi ke lahai helo, lapu ning chepathepon seroi nang kachesorsa, kachejong, kacheber, lapen klemkledet pu abang neliphan ladak kachesong rapet aphan chipuchoi rong hala kechokchelo. Athe nelitum ke klemkledet pusi kachesonglo. Klemkledet pusi kangchir ta kachechaklo. Klemkledet pusi ning kangsamse chepaklanglo. Klemkledet pusi kechokche abang ta itum ke jongponlo si. Kechokche abangke hala abangsi arjap thip nangpo lasi, pini lethot abang tame amutpi abang neli thihek pensi pu-iklo, chesik chedang-ik nang. Kachingki kachethan aphan abang itum laso abang patir piponlo nang, kachingki kachethan abang ka laso kapaplengpon abang itum anuttin ta cherok tok pen do-ik nang lasi. Komane Litsong Rongphar inut ningje chot le kechok-ik kali, komane Angtong Ingti Kathar inut kaningje chot le choi kali, rat aso pen, rong aso pen, rat pen, rong pen, jat pensi itum jongsi alak pho Karbi jongsi ethevet eklaivet kaningjelo punte, ladaksi kepleng dopo, kechun dopo, kehai ta dopo, kechok kepleng angton ning kangsam alamthe dak hadak stuetpo. Lasi amutpi abangke non dak live kelang atum an tame Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum an tame Karbi pu atum an abang anuttin ta methang isi angtong abang chepadore pen halaso abangsi ketong abang itum cheng nangpo, amutpi alam ke lahai-iklo. Lasi laso along abang ahokpet abangke pini dak, Assam angkangpi along kaprek kaprek akhei atum nangcherapdun pensi nane nane ke aphan ardi nangpi dokok dokoklo. Lasi, laso aphan abangke jihetu Oxomot, বহুতো জনগোষ্ঠীয় লোকসকল বা জনজাতীয় লোকসকল বা খিলঞ্জীয়াসকলে যে কাৰ্বিসকলৰ পক্ষত থিয় দিছে, কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা লৈ পেলাই, কাৰ্বিসকলৰ ভূমিৰ কথা লৈ পেলাই, কাৰ্বিসকলৰ অস্তিত্ব, কাৰ্বিসকলৰ সত্তাৰ কথা লৈ পেলাই যে গোটেই অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলে মাত মাতিছে, আমাৰ পক্ষত থিয় দিছে, আমাৰ প্ৰতি মাত মাতিছে, সেইটো লৈ পেলাই আমি কিছু নহ'লে আমি এটা কথা আমি শিকিছো, আমি এটা কথা আমি দেখিছো যে ক'ৰবাত আমি ঐক্য বা আমি একতা নোহোৱাৰ কাৰণে আমি ক'ৰবাত আমি পিছ পৰি আছো, আমি পিছুৱাই গৈ আছো। সেয়েহে আমি এটা বস্তু শিকিছো যে আমি ক'ৰবাত একতা, সেই ঐক্য সমন্বয়, সেই ঐক্য মঞ্চই আমাক বহু ক্ষেত্ৰত আমাক আগুৱাই লৈ যাব আৰু নোহোৱা বা আমাৰ সমস্যাবোৰ সমাধান হৈ যাব। আৰু কিছুমান আমি যি সেই একতা দেখুৱাইছো, সেই এক মাত মাতিছো, এই গোটেইটোত ক'ৰবাত চৰকাৰে আমাৰ প্ৰতি গুৰুত্ব দিবলগীয়া হৈছে, সমস্যাবোৰ এটা এটা সমাধান কৰিবলগীয়া হৈছে। আৰু যদিহে নহয়, আমি খিলঞ্জীয়াসকলে যে আমি এক হৈ আছো, খিলঞ্জীয়াসকলে থিয় দি আছো, খিলঞ্জীয়াসকলৰ সেই আপোন অনুভৱটো আমি কৰিছো বা দেখিছো, নতুন আৰম্ভণি, নতুন চিন্তাৰে আমি আগুৱাই গৈ আছো, সেই গোটেই চৰকাৰে দেখিছে আৰু সেই চৰকাৰে দেখাত আমাৰ প্ৰতি গুৰুত্ব দিয়া আৰু আমাৰ প্ৰতি যিমানখিনি সমস্যা, এই সমস্যাবোৰ সমাধান হ'ব বুলি আশা কৰিছো। আৰু সেইখিনিতে আমি সকলোকে মই সদায় কৈছো, ধন্যবাদ বুলি নকওঁ, ক'ৰবাত নিজৰ এটা কৰ্তব্য আৰু অধিকাৰ আছে, সেই অধিকাৰ লৈ পেলাই আমি মাত মাতি আছো। ক'ৰবাত আমি সেই নিজৰ অধিকাৰ, নিজৰ কৰ্তব্যখিনি বুজাত বহুত দেৰি কৰিছো, কিন্তু যিয়ে নহওক, বহুত পলম হ'লেও আৰম্ভণি দিছো যিহেতু, আমি তেনেকে আমি আগুৱাই যাম। আমি আজিও কাৰ্বিত, আমি কাৰ্বিতে মই কিছু কথা নিজৰ মাজত আলোচনা কৰিছো, কিছুমান কথা ক'বলগীয়া হৈছো, সেয়েহে বেয়া নাপাব। যিয়ে নহওক, সকলো খিলঞ্জীয়া সমাজক বা খিলঞ্জীয়া নেতৃত্ব দিয়াসকলক আমাৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ আৰু নমস্কাৰ জনাইছো। Kardom.